WAC. Díomh nó sa dúirí agus fáisiú pe go lá in síl soganne tosatíb agus mud ag obair ar an show WAC ar son dútear. So tá muine honship a chuirt hartlinn aniu agus mu seo ar set ag obair ar an show seo. Show de fáistí tún faoi anmhíthe a talán crack, talán grin agus Antha ag dul nóíoch lena céile an tedal ag in a Bridgemont. Yeah, so we mu obair ar coppla chláirniu agus mu taispint an céal ar chuúil na chláir sin agus an síl ógin an seo ar set ag obair son car, so fanna gílan. Tá an crew agus tá muine, well, na mu bheith fása, but tá muine just a chat an chur leirine, so caiimid just fanna gotí go an rud soccer acu. Tá muid ag déanana taifid ar an show san National Stadium, so sin ina dornáíochta mar seo. Agus cillan sin a hantear seaachne bíon dornáíocht ar siúil. So hogan sé bhd ní smó ama ar an luúin gafrad a ahrú. Yeah, so tá si ag settle an rud san eis sin go muid ar micúirín agus tá seo muid i taifid agus an nniu sin going to táisiid le seo. Yeah, an bra. Tá muid a déanú tuirgnamh an seo. It's kind of faoi anmhíthe. Faoi ólaí a ra ag géirí teachtar an bheit nua, so hagann sé ar an platbus. Tá muid inis tuéis fáil orthaithe, tá me sé in déanam like outfit of the day. Tá me sé in bar atá strípia ó Pennies agus an sin mom jeans ó H&M agus Converse. Mi sé ag cáil skirte bana ó Forever 21, tína na bonjar ó Pennies, and then na bristí geir seo ó H&M. An headwear girl, tá muid a déanú Capri. Is mar much Sin an tríir is for Reeve. Hi, it's Misha 18. Hi, it's Misha Cuiva. Here. It's Bahi Mudge. To the kids a wad work on such an camera. Like do so. Hi, it's Misha Cuiva. Excellent. Really is fair fáistí muid. Is pastí muid a generally show television. So sa headwear girl, tá muid cant ar écla. So seo fécla an duine. Well, she am go sin níos mó na cre écla. Seo fiacla Maddie. Madra, yeah. Yep. Seo And Kruggle. Celia. yep. Agus seo céan An Dairach. An tríchlar atá hafad in yogin ná an itúir sfar, an tanbhí is dantrí agus an mommy is far. Nói me sin mommy is far. No. Well, cé ná bhfuil páistú gon go fáil. Bé mé mar an mommy is far. Déan sé má mommy is far. Déan sin mar a bhí me trid sa show ag trid bhí cé acu a més mar an mommy is far agus cé den a hanbhí a tá mar doing mommy is far. for me. Cé bhú mar an mommy is far. So anis tá monkey Moroccan set. Seo telefiir san pastí agus tá mé súil go se sul go mór leis an chláir seo. Hey guys, tá cuiomh inthe ag anlechas ach tá muid in Washingtons mar aimlón time agus tá ar bís mar tá ag gáil anra agus ceapra. Tá ag tíine mór leis. Seo an tam is farding agus muid ar set lón na am junior agus tá an mar cearna feiite an vertigin Anra le trátí agus ceapar darg and then ceapra le cáis gower. gabhar. Dúirt mar se cosla an dóidir do sé. Gower. Tá na orangutan. Seo éidirn agus Bobby Seki, Darbanium, Tá na orangutan go thomáin Dennis. do chreite. Shandalina. Dennis, yeah. Seo Bobby éidirn Darbanium Dennis. Seo Bobby Dennis. Éidirn to come a galantort. Is mommy May. To 18 a gluú mar mummy don show an mommy is far. Tá mé mu san intas ag gur teachtar anbhí exla agus an seo. Tá dragon! Komodo! Is Misha 18 Dragon Komodo agus éhan pioga cuiva don dinner! Gur mí maigeh asach mu Lanston agus muid ag opair ar show ar television Darbanium WAC ar san TG car. Mas mé le tuile a eáil uine is féidir le muid a leint ar Facebook, Twitter,
agus YouTube Gaharitha, Tá much more yeah, YouTube Tilts tube an tanam atá. Gur mí me gibh nós a software go takeachta ar fad agus is silcum go mééis bh le i brathniúirin ar an show agus mu táiseachta tá Jenny ag tús mí manfuór. So bí gí brathniúirin ar tí car. Tá brí. Slán os a dóirí!